Inche nkorokwa Evelyn Oganda, omwana Joseph Kaisa Oganda, nigo agosoma Maseno University. Igoro mambia akang'akera esimi togakwana nere, agantebia mama ntomere chibesa, ng'akane esemester. Nkabwata nkamotomera chibesa, ekero nakora komotomera chibesa agantebia bono mama nkoenda ande ng'akane, amatemu inche nchake gokora. Agantebia naende nomanyete attachment yane mbosongo ere abwo akoti. Nkamotebia ekaisa one nimanyete. Bono ngakora togakwana nere nkamotebia bono inche tiga ndarakore egasi yane. Nkirete marogoba iga, nkanyora omwana okong'akera sinche okong'akera esimi ng'a mwakwanire na kaisa, nkamotebia yaya, kaisa ateba ngocha are. Nigo arime are, nkamotebia naende inki agocha korigia gekogera namotomera chibesa, ng'a yaya nigo arime are, ontebirie ngocha are, ontebirie motomere siringi mia mbiri, nkagoika town nkong'akera are esimi antebiee esababu namo anam antomera chibe ntomera chibesa echio. Iga marogoba by saa moja iga, nyore esimi ngoakerwa korwa enamba engeni, mborigwe naye mama kaisa, mbatebie ee, enda yane egwanyoke. Naende nkorarware are, mbori aye ning'o? Ng'a yaya inche, intwe twanyora omwana oyo iga kaeire maate iga iga minyingu, anywete eriogo, nkababoria anywete eriogo, ee eminyoka gocha abwo ning'ai nka ng'ai nkamotebia nyamache. Togochi kogenda tokanyora abanto bateneine basokire bono korwa isiko abairi barenge ororo, bateneine batorigereretie. Nkang'ira gochia ime, bagantebia yaya omwana oyo iga. Twamosugurukeire, lakini rende obogima bwaye bwaerire. Omwana one kaisa namonyorete kareire egetanda igoro, omwana one tarwarete. Aria agontebia ng'a mama, otebire twamboke mumbu tochie korakwania nyaboke, tochie komokwania nchera ki? Nari bono ngocha nkoumera ebirero tata omwana one, nkoumera omochokoro one gaki, nacha agacha kondora kondwarete, iga acha kong'akera okwaeri.